Gɔaa. Ɣän tɛɛkɛ te dee la̱t. Kä tin dee la̱t bä ruac kɛ kui̱ nath. Bä ruac kɛ kui̱ nath kɛ tath lɔaac. Kɛ ɣöö tɛn ni ruac kɛ kui̱ nath. Nɛy tɔ̱tɔ̱ te kä Mɛrkɛm tɔ̱ ci lɔc tɛth kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn cikɛ ruac kɛ kui̱ nath. Ɛn in go̱o̱rä kɛ ɣöö bä lɛn ruac ni jɛn. Naath gar mëëdan la cual kɛ naath la tekɛ kɛ ŋut. Naath mëë la cual kɛ naath. Ni wal ni mëëdan ɛ ka gar ni yiëë ɛ ka kɛn ɛ gar. Ci lɛ bä män ni ɛn täämɛ. Ni kamä naath kɛnɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ la ɣöth ni kɛn. La da̱kä ni kɛ ko̱r, da̱kä ni kɛ buaath bi wulɛ bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r kɛl i̱ jiɛɛn ëë ci wä rɔ ja̱a̱ni. Ɛ wur mi yɔal i̱ Thia̱a̱n Tiɛl. Thia̱a̱n Tiɛl Nyuŋ. Jiɛɛn ëë ci wä rɔ ja̱a̱ni. Mɔ jɛ ram kɛl. Kɔn mi kuanɛ wä ben. Ko banɛ lar ɛ wen ɛnɛ. Kɔn ɛ kɔn gaat raan. Lua̱ŋnɛ rɔ̱dan. Kä cäŋ ni liŋ li̱th ni te nɛy te wi̱i̱ te nyin tiɛɛni. Te la̱nykɛ kɛn, te la̱nykɛ naath. Dee wee la̱nykɛ ɣɛ bä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ kɛn do̱r Jinub. Ma luth naan ci wec muɔ̱ɔ̱n jɔ. Mi canɛ jiääk ɣöö nɛnɛ banɛ lat kɛ luk, a banɛ lat kɛ luk. Banɛ tekɛ bɛɛran ro̱ŋnɛ dɔ̱ŋ ba ciɛr ka dee lät. Ko̱ŋ kumɛ danɛ te thi̱n ɛ cɛ ciɛr kä luäŋ kɛ lätni. Thil mi luäŋ ɛ lätni dee duel wal ca luäŋ ɛ lätni. Thil mi luäŋ kɛ lätni. Ro̱ŋɛ. Ruac ɛmɔ mëë cä liŋ ɛ cä jɔwdun liŋ ro̱ŋɛ. Kar kä naan ni mëë bäkɛ ni mëë jɛykɛ ni cumal. Cu na wänä Kordofan. Kɛ 13 AD. Cu na jiɛɛn Kordofan. Cu dɔ̱th na wänä Senegal. Cu dɔ̱th na ben Madiŋ Awil. Cu wur mi cɔal ɛ Li̱i̱ Cuɔɔr. Ɛ jɛn ɛ cu dhɔr bi guic. Cu na kulɛ wä ɣööth kä Madiŋ Awil, ciɛ na kulɛ wä ɣööth thaar jiaathdɛ. Mɛ ba kulɛ ciöl jɛ thaar jiaath li̱eeyä. Li̱i̱ Cuɔɔr mɔ. A gat Cuɔɔr Kuɔth, Kuoth Ɣɔl Nyaŋ raan. A jɛn tekɛ gɛ̈ɛ̈k Ɣɔl Nyaŋ ɔ. A jɛn tekɛ Kuoth Ɣɔl Nyaŋ ɔ. Kuoth wä tɛnɛ nɛy ti yal i̱ Mandar ni tëë cal kɛ Ciɛ Mandar, Ciɛ Mandar Kuoth. Näkɛ nya jäpɛ Kuoth bä mɛ ya kuɛn Murleni. Kɛ nya gueth Kuoth kulɛ te kɔn kɛɛl in wanɛ te di duɔth kɛ buli tin te na buay rɔl nyaŋ. Kɛnɛ wanɛ kä kɔ. Tekɛ ciem ciöŋ wanɛ duɔthkiɛn i̱ cieŋ yuay. Nɛ kɔn ŋuan kɛnɛ thi̱n te la cieŋ a gueth. Pa̱a̱l Nyaŋ Kuɔth. Nyaŋ Kuɔth dieth cieŋ mi yal i̱ muɔ̱th rɔ̱ duaal. Ɛn ɛ cieŋ ɛ kɔ kɛɛl kä lak kɔn jɔ nyaŋɛ. Ɛ ɣöö kɛ gaat ma lenda. Kɛn lak kɛ gaat Nyakuɔth rɔ̱ duaal kɛ muɔ̱th rɔ̱ duaal ku jɔ nyaŋ lɛ dieth. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ ŋa̱c. Tɛkɛ wur mi cɔal i̱ Gawraan. Gawraan ɛmɔ a jɛn tɛkɛ gaatkɛ ti la liɛŋɛ kual cɔl i̱ ɣa̱a̱k. Tɛ nɛy ti yal i̱ Kuer. Ti pa̱a̱k nyieekiɛn i̱ Nyakuer Muɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛ nɛy ti yal i̱ Mbɛɛk. Ti pa̱a̱k nyieekiɛn i̱ Nyambɛɛ. Tɛkɛ Mbɛɛ Thua̱a̱c, tɛkɛ Mbɛɛ Wuɔ̱t. Kɛ nɛy tɔ̱. Tɛ nɛy ti yal i̱ Jalo. Jalo kɛnɛ te wur mi yal i̱ Jɔɔrɔɔl. Jɔɔrɔɔl ëë kun a lɛ däkä piny kɛ tuk gärä. Mëë joc Bul ëë bi Bul juɔc ni kui̱ naam kɛnɛ ji̱ käny. Mëë joc Gawäär, mëë joc Buɔkä Pɛl yɛ juɔc ni toc dɔk. Cu nɛy kɛ puɔ̱n ni toc Gandöör kɛnɛ mi yal i̱ Mbëër kɛ mi yal i̱ Wutiɛn. Ay nɛy tɔ̱ kɛ kɛn cieŋ Gawraan. Mëë ci gat i̱ ben jɔw ɛ kɛn te ca wa̱r kɛn ka̱r kulɛ bä käp ɛ kɛn. Ɛ nɛy tɔ̱ tätdi ca kɛ ŋäc ɛ ɣöö kɔn cieŋ Ɣɔl Nyaŋ. Ca ŋa̱cni ɣöö kɔn ɣa̱a̱k. Ciɛ te thok duëël ɣä kään tätdi kä gaat Gawraan. Mi wi̱i̱ wä pëë da̱th thɔ̱ŋɔ. Kä ciëëndu guɛ̈ɛ̈r raan. Ɛn ciëëndu guɛ̈ɛ̈r raan. A kɛn tekɛ nyuɔ̱ŋ tɔ̱. Kɛnɛ dɔk kɛ kuac kɛ rɔ̱l kɛ nyaŋir kɛ thi̱jiäŋ ɛmɔ dieth Gawäär ɔ. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ duel. Mi wi̱i̱ wä thi̱n kä dɔ̱ kiɛ kä nyɔŋ. Nyɔŋ täämɛ a jɛn te nɛy ti cɔal i̱ Nyääl kɛnɛ Ciëny Awa̱a̱r. Ciëny Awa̱a̱r ɛ kɛn te gaat Tiɛl Nyuŋ. Ɛ kɛn te gaat Liath kä kɛn te gaat Mow. Te nɛy ti ŋuan ɛ wanɛ cä dee lɛ lan i̱ ciötkiɛn kiɛ gua̱th tɔ̱kiɛn ɔ. Inɔ mi wi̱i̱ wä kä nyääl tekɛ nɛy ti cɔal i̱ luac kɛ nɛy ti cɔal i̱ lëk kɛ nɛy yɔa thääk. Tha̱a̱ŋ mɔ ɛ ram kɛl kä kinship. Ɛ gat mä kuany kɛ mëëdan rɛy kɔ̱ lɔaaŋ. Ca wi̱i̱ ka̱m buɔ̱mdiɛn nyuɔ̱ŋ te ri pa̱ny jɛ la kuäär kuaydiɛn ɔ. Ɛn ni cɔal i̱ tha̱a̱. Mi wi̱i̱ ben wanɛ mɛ pee dɔ̱k. Bɛ yol a gatdɛ ni ja̱a̱ dɔ̱k. Ja̱a̱ dɔ̱k in la kɛɛdɛ. Tuɔɔk guɔ̱ɔ̱rä dugua. Dugua in te cieŋ tik ja̱a̱ in cieŋ ba puɔɔ. Ɛn ja̱a̱ mɔ jɛn te ja̱a̱ thua̱a̱l kɛ ja̱a̱ mua̱l kɛ ja̱a̱ wa̱a̱ mac. Ja̱a̱ thua̱a̱l la ɣän ɣä ram mi ruacɛ. Mi wi̱i̱ wä kä dugua. Jɛn te cieŋ tik ja̱a̱ in cieŋ ba puɔɔ. Mi wi̱i̱ wä kä juɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ cɔal i̱ dugua 3. Dugua 1, dugua 2 tɔ nɛy ti. Nɔmɔ kɛ rɛŋ dɔ̱k cakɛ mat kɛɛl kɛnɛ garman. A kɛn kɔn kual cɔl kɛn kɔn cɔal kɛ kɛ ɛ dugua 3. Ɛ mi wi̱i̱ wä ben kä gɛ̈ɛ̈k mi wanɛ wä loc ɛ jɔw ni thɔŋɔ. Mi wanɛ wä loc ni kä gɛ̈ɛ̈k. Gɛ̈ɛ̈k ɣɔl nyaaraan kuɛlɛ dieth wur mi cɔal ɛ gaw raan. Ɛ jɛn ɛ kuɛlɛ wä juɔc ni gaat man. Cuɛ wä juɔc kɛ cieŋ gaw raan. Cuɛ wä juɔc kɛ cieŋ dugua raan. Ɛn wur mi cɔal ɛ gɛ̈ɛ̈k ɣɔl nyaaŋ. Tɛ ciek mi cɔal ɛ Nyawil Bê. Nyan ɛ Wil Bê kɛ thokdan ɣän dee cɔl ɛ Nyaruac. Ɛ jɛn ram ɛ dan ɛ diee ŋɔ̱ɔ̱r mëë ci dap kɛn cuɛ̈ɛ̈. Ŋɔ̱ɔ̱r ci kui̱dɛ kɛl cɛ li̱w. Ci dɔɔk ni kui̱dɛ mɔ ya cɔl ɛ ŋɔ̱ɔ̱r. Ɛ ŋɔ̱ɔ̱r kɛ thokdan dee wee buɔth. Ŋɔ̱ɔ̱r kɛ thokdan dee wee buɔth. Lotdɛ ni buɔth. Cuɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔɔk. Kɛ ram ɛ guur kɛ cɔal ɛ Bol Gɛɛkä. Ŋɔ̱ɔ̱r ɛmɔ ɛ jɛn cɔal kɛ kɛ thäätdɛ Thiäŋɔ. Ɛn Thiäŋ gatdɛ ni Baŋɔr kɛnɛ gatdɛ ni Riaŋɔr. Ɛ Ria ɛ jɛn ci wä dap kɛ cieŋ ŋinɔ. Ci wä dap kɛ cieŋ Nyakacɔ. Ci wä dap kɛ cieŋ Nyanthuɔkɔ ti la cieŋ jaak. Ci Nyakac ti kɛn cɔal i̱ Do̱lɔ. Kä nɛy ti cieŋ in kɛn i̱ wa cɔt i̱ cieŋ giin. A kɛn tɔ. Ɛnɔ mi wi̱i̱ wä kä baŋ tɛ Nyaam Baŋ. Nyaam Baŋ kulɛ tekɛ Bul Nyaaŋ. Tekɛ Cuɔl Nyaaŋ. Ŋu kua la cɔal kɛ Cuɔl Beet ɛ nɛy tin kuecɛ. Cɔal yɛ Cuɔl Nyaam Baŋ. Kä nɛy tɔ. Ŋu wi̱i̱ wä kä yɔa bäŋ tɛ gatdɛ ni Liep Yɔw. Liep Yɔw. Tɛkɛ ciek ni Tɔ̱a̱ŋ Gɔ̱diaŋ. A jɛn in dieth gaa liepdan diɔ̱k min dieth bi diit kɛnɛ duŋ kɛ guɔ̱l. Ciek ni Nyantuk jɛn in dieth Kuoth kɛnɛ ja̱l. Ciek mi ca lɛ bi lom ɛ kɛn mi cɔal i̱ Nyamaay. Nyamaay ɛmɔ a jɛn in dieth Cany Liep, Cany Liep ɛ kuël ɛ nööŋ kɛ bap. Cuɔ Puɔl Liep kulɛ bi dieth ɛ liep. Puɔl Liep ɛmɔ tekɛ nath jɔɔr ɣaani tekɛ nath ria̱ŋ gat raak ni gat raak dhol dhol jaak Puɔl Liep. Kɛ ɣöö kɔn canɛ bi ruac kɛ ɣöö naath lɔɔrä banɛ la ruacnɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Mi wanɛ wä kä Bol Gɛɛkä. Bol Gɛɛkä cɛ dap gatdɛ ni Rim Bol. Kɛnɛ gatdɛ ni Lɛɛ Bol. Rim Bol jɛn te gatdɛ ni Barpa kɛnɛ gatdɛ ni Nyaŋ. Nyaŋ tin te wä ni ɣɔ̱k tin di̱t tin. Cäŋ cia ɣɔ̱k cɔl kɛn dee bä riöp ni wanɛ. Nɛy tɔ̱ kɛn cɔal i̱ Bul Kuay. Gaa lɛ̈ɛ̈k ti kɛn cɔal i̱ Bul Gɔ̱a̱k. A kɛn te Lɔw Lɛ̈ɛ̈. Lɔw Lɛ̈ɛ̈ jɛn te ciɛ ma di̱i̱t tɔ̱. Nɛy te naŋ kɛ Ta̱ŋ Kuany. Ta̱ŋ Kuany Kunur, Kunur jiaar jiɛ thiec thiec lɔa. Lɔw Lɛ̈ɛ̈. A kɛn kɛ nɛy tiaak kä Gaa-jaak ti cɔal i̱ Ciëë. Tekɛ Ŋundɛ Buɔ̱ŋ, Buɔ̱ŋ Can, Can Cuɔl, Cuɔl Lɛ̈ɛ̈. Tɛ nɛy tiaak thiäŋ ɛ te ti cɔal i̱ Ciëë Yio̱l Lɛ̈ɛ̈. Kɛ Bul Lɛ̈ɛ̈ in kual i̱ cɔl kɛn diaal i̱ Bul. Kɛn Duany Lɛ̈ɛ̈ min dieth Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-guaŋ. Gɔaa ɣöö ɣöö tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ŋa̱c kä ram mi kui̱ckɛ ma bi rɔ wä nya jɔw nath. Bi rɔ wä nya jɔw nath. Bi ŋu ŋa̱c. Nɛy diaal bi ben kɔn. Ŋän ta̱a̱ kä muɔk gi̱ ben tätdi. Kä nɛ kɔn diaal ni nɛy diaal bi ben kɔn. Ɛn nɔmɔ ɛ diɛt. Banɛ wä kä Dänääc kɛ nhiam. Dänääc. Dänääc Gɛɛkä. A jɛn ɛ tekɛ Nyago̱o̱n Duɔl. Nyago̱o̱n Duɔl. Tëëkɛ gatdɛ ni Lëw Däna̱a̱c kɛnɛ gatdɛ ni Yieen Däna̱a̱c. Ciekɛ ni Nyamur Aŋok, jɛn ɛ tekɛ Nyabiɛt Däna̱a̱c kɛnɛ Pat Duäc Däna̱a̱c. Ciekɛ ni Nyajämɛ Duɔ̱ɔ̱r, jɛn te Nyaŋ Däna̱a̱c kɛnɛ Yaŋ Däna̱a̱c. Mi wanɛ wä thi̱n ɛ Lëw Däna̱a̱c, cɛ dap gatdɛ ni Ko̱n Lëw. Ko̱n Lëw cɛ bi dap gatdɛ ni Bäny, ni Bäny Ko̱n, kɛ gatdɛ ni Cuɔl Ko̱n, kɛ gatdɛ ni Wak Ko̱n, kɛ gatdɛ ni Kumay Ko̱n, kɛ gatdɛ ni Nya̱a̱k Ko̱n, gat Nyakiɛɛr Pi̱i̱r Rɔl Pada̱a̱ŋ kɛ nɛy tɔ̱. Ɛ nɛy tɔ̱ kɛn cɔal i̱ Rɛ̈ɛ̈ny Yɛn kɛn ji̱ Tuɔ̱ɔ̱ŋ Rɛ̈ɛ̈ŋ. Gɔaa ɣän ɣöö bikɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mä ji̱n raan nath. Mä ti ro̱l juuri. Kä ŋäcni nɛ kɔn ti tɔ̱tɔ̱. Thilɛ gua̱a̱r dädiɛn mi bikɛ jiäth thi̱n go̱lä. Gɔaa ɣän ɣöö bikɛ tiit. Mi wi̱i̱ wä kä Garman. Garman i̱ Yieen Däna̱a̱c jɛn tekɛ Bal Yieen ɔ. Cu Bal wä tekɛ Gilgil kɛnɛ Cam Pi̱w. Gatdɛ ni Da̱k Yieen. Ci Da̱k wä tekɛ Bo̱o̱r Da̱k kɛnɛ Liɛw Da̱k. Kɛ Liɛw Da̱k kulɛ te man go̱lä kɛ Yio̱l Da̱k kɛ Jaak Da̱k. Kɛ gua̱n lëndiɛn ni Rɛɛt Yieen. Bi jak cu te raar kɛn to̱o̱k da̱ŋ diɔ̱k täti ba mat kɛɛl kɛ Rɛɛt cɔal kɛ Da̱k kä Diɔ̱k. Kɛ nɛy tɔ̱ mäni kɛ nɛy ti cɔal i̱ Rɛ̈ɛ̈ny Yɛn ti kɛ Ciɛ Nyago̱o̱n Duɔl. Ban wä ciek ɛmɛ cɔal i̱ Nyamur Aŋok ɛ thilɛ dhɔl mi ɛ dap dapɛ ni Nyier. Dapɛ ni Nyabiɛl kɛnɛ Pat Duäc. Cuɔ ruet ɛ wut mi cɔal i̱ Go̱l Kueth. Cuɛ dap kɛ gatdɛ ni Jɔaak. Cuɛ gatdɛ naŋ cuɛ ro̱o̱. Cuɔ wä nyɔk kɛ ruet. Ɛ wut Juɔ̱ɔ̱lä mi cɔal i̱ Maay, mi cɔal i̱ Rɛɛny Juɔ̱l. Cuɛ dap gatdɛ ni Maay. Maay ɣän ɛ jɛn tekɛ ji̱ Maay Lɔɔkä täti pa̱ny mi kui̱ckɛ. Ji̱ Maay tɔ̱ kɛn nɛy tin la Juɔ̱ɔ̱l i̱ ti ci cak kɛɛl kɛ Gaawäär kä ci kuën kɛ Gaawäär. Kɔaŋ ɣöö nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ la̱th lät kä banɛ kɛ tiit. Mi wi̱i̱ wä kä Pat Duäc. Ɛn gat Nyabiɛl ɛmɛ. Ɛ jɛn ci bi tekɛ nyäälɛ ɛ Maay. Tin kulɛ te ɛn Lɔɔkä. Gat Nyabiɛl ɛmɛ ni Jɔaak. Ɛ jɛn ci bi tekɛ Nyaak Jɔaak kɛnɛ Yual Jɔaak ɛ. Kä kɛ ɛn ɔ mo̱o̱ri. Ɛ nyaamɛ cɔal i̱ Pat Duäc Däna̱a̱c ɛ. Ca kuɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Bol Path Lëw Laak. Cɛ dap kɛ gatdɛ ni Pak Go̱r kɛnɛ gatdɛ ni Wuɔ̱r, kɛ gatdɛ ni Yɔal kɛ gatdɛ ni Wi̱i̱w, kɛ gat ri tɔ̱ kɛnɛ Lɔɔkä ɛ kä Mo̱o̱r. Tɔ̱ lak kɛn tɔ̱ ɛ Mo̱o̱r in thɔŋä. Bi wä kä ciek mi yal i̱ Nyajämɛ Duɔ̱ɔ̱t. Nyajämɛ Duɔ̱ɔ̱t mëëdan cɛ lar ɛ ŋän yaŋ ɛ ŋä. Yaŋ ɛ ŋä män Däna̱a̱c. Cuɛ kac piny. Pay dap kɛ gatdɛ ni Yaŋ. Cuɔ wä lomɛ wut mi yal i̱ Kuluk Gua̱a̱k. A jɛn ɛnɔ cäŋ aniɛn tätdɛ ni ɛn gaat kɛ la lat kɛ käkiɛn bɛ wee cieŋ gua̱k jɔw pool jɔw pool yakä ya wee wu. Jɛn Yaŋ Däna̱a̱c. Cɛ loc ni dhɔriɛn, cɛ kuɛn ɣɔ̱k nɛɛni ti kä cɛ loc ni dhɔriɛn. Kɛnɛ däman ni Nyaŋ Däna̱a̱c. Ɛ Nyaŋ Däna̱a̱c. Ɛ jɛn ɛ te Kuɔth Nyaŋ ɔ. Ɛ jɛn te Gäŋ Nyaŋ ɔ. Gäŋ Nyaŋ ɛ ɣän ŋa̱c ɛ gat ɛ pac yɛn kä walɛ. Ɛ gat ɛ Gäŋ Nyaŋ. Kɛ Cuɔl Nyaŋ. Kɛ ja̱n ni̱n Nyaŋ te na gat ɛ Kuɔth Gua̱li. Banɛ ɛ ŋa̱c. Mi wanɛ wä kä Yaŋ. Yaŋ tɛkɛ Bɛ̈ɛ̈ Yɔ̱ŋ. Kɛnɛ Can Yɔ̱ŋ. Kɛ nyimandiɛn ni cɔal i̱ Ruɔ̱n Yɔ̱ŋ. Kɛ nɛy tɔ̱ ca̱r i̱ däk kä kɔk kɔn lak kɛn tätdi. Can Yɔ̱ŋ kɛnɛ Ruɔ̱n Yɔ̱ŋ kɛnɛ Cië Lo̱ŋ A̱a̱c. Bɛ̈ɛ̈ Yɔ̱ŋ jɛn ɛ kɔ cɛ rɔ lɛn i̱ bɛ da̱a̱k duɔthdɛ dhɔɔl i̱ duɔthdɛ Cië Wä Nyiɛɛŋ. Cië mɛ te ram ɛ kuak lɛ ruac kɔn i̱ jɛmɛ. Kuëlɛ ɣöö ram mi kuak lɛ ruac kɔn i̱ jɛmɛ. Tɛ duëëliɛn go̱lä bi duëëliɛn ben tätdi. La ɛn gua̱n tal puɔ̱n ɛmɛ nɛ yaay Bol Ŋɔ̱ɔ̱m Puɔc. Bi duëëliɛn ben tätdi kɛn ji̱ diɛɛt. Kɛn ji̱ diɛɛt ɛ tɔ̱ kɛn tekɛ nɛy ti tekɛ tal puɔ̱n ɛ ruac kɛ ŋäti. Kɛ gat dämani Kuolan Tat. Kɛ kɛn ji̱ diɛɛt pa̱ny. A kɛn te ni puɔ̱th luac ni Cië Lo̱ŋ A̱a̱c tëë, puɔ̱th luac Bol. Cuɛɛn luac Bol puɔ̱nydɛ pa̱ny a gat Bol kueth kä Cië Lo̱ŋ A̱a̱c jɔ nyaŋ. Puɔ̱th luac ŋiɛckɛ jɛ ji̱ diɛɛt. A̱a̱c, kɛ nɛɛkiɛn ɛ thi̱n bä cieŋ i̱ gua̱a̱th thɔŋä kä jɔ nyaŋ. Kɛɛkɛ ciëndɛ mat bä wanɛ. Kɛ ɣöö biɛ ŋa̱cni walɛ ɣöö Kuolan Tat ɛ gat tɔ̱r ka̱a̱ŋ ka̱a̱ŋ go̱o̱k go̱o̱k kuɔth kuɔth rɔ diɛɛt diɛɛt gɛɛkä. A ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa kɛ ɣöö nyamɛdan ëë cɛ kuɛn kä mänkɛ da̱ŋ diɔ̱k Nyacom Lɔŋ ëë cɛ kuɛn ɛ wacdä. Ŋa̱c kɛn diaal ma ciekɛ ni Nyacä Rut, ma ciekɛ ni Nyanhial Luaat. Ŋa̱c kɛn diaal. Ay, ram min te kɛn diɛ wuni bɛ la bɛ ŋɔaani bɛ kɛ bɛ thiec. Kä ti̱ti̱ kualɛ lat ti. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat gɛɛkä. Mi wanɛ wä kɛn ka̱r. Mɛ ɛn ka̱r kɛnɛ gat man ni war. Ɛn ka̱r puɔ̱nydɛ. Tɛɛkɛ gaatkɛ. Gatdɛ ni Kuɛl Nyaŋkär. Mëë dan ëë kua rɔ̱diɛn bä biɛt mëë bä kɛ kɔn nath. Mëë ca rɔ̱t mëë cikɛ bath kɛ ɛn ko̱r ɛmɔ mëë yikɛ ben ca bi ciɛŋ ni rɛy kɔ̱rä. Kä dɔk. Dhɔr mi a kä dɔk ɛn täätdɛ min kualɛ paak nyieekiɛn ni nyaŋ kɔaat. Dhɔr mi yalɛ gɛɛr. Kä paakɛ nyieekiɛn bä nya gɛɛr. Cuɔ bi ciɛŋ ni yɛ kɛn män mëë yakä bi jiɛ yɛn ɣɔw. Ɛ gaat ɛ ɣäkä. Ɛ Jalo kɛ Kuer. Cuɔ wä jiɛ yɛn ɣɔw. Mäni mëë ca la gui̱ekä jɛ jiök rɛy buɔ̱t buɔ̱ɔ̱t. Mäni mëë ca go̱r ca wä nööŋ. Cɛ wä tɛk gat maar mɛ ta̱wä kɛɛl kä la wee mac ni wa̱ny jɔak. Cuɔ wa̱r kulɛ go̱r. Cuɔ mäni mëë ca wä käp. Wurɛ ɣä cuɔ rɔ cu biɛt. Wurɛ ci ŋä nööŋ ni rɛy nɛɛni ti. Nɛy tëë kɔn ëë ci nɛy da̱k kɛ kɛn in wal tëë ya nɛy juɔc dɔɔr. Math ɣöö bä la kuäär rɛydiɛn. Ji̱n bi dääni rɔ kä rɛyda kɔn kɛ. Ci bi mɛ te wec gat gua̱a̱r cäŋ ci wee lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ci yɛ bi luäŋ. A yɛ bi jɔɔc in ruac ɛmɔ. Kumɛ dan ko̱r ɛ bo̱o̱th diɛw. Ko̱r ɛ bo̱o̱th diɛw. Ko̱r ɛ bo̱o̱th diɛw. Wëë kä thiathɛ kɛ 1951. Ëë kualɛ dieth ni kuääran ni Salva Kiir. Ɛ jɛn ruɔ̱n ɛ wëë jɛ thiathɛ kä da̱k deth ni wä kä thiathɛ kɛnɛ Bul Aliɛɛr. Ken wä thiathɛ nɔ. Kɛ ɣöö jɛn kua ɣee ɣöö nɔmɔ banɛ tɔ̱tɔ̱, banɛ kɛ ŋa̱c rɛy ciɛŋädan kɔn naath, kɔn nɛy ti naath. Täämɛ banɛ wä kɛ tɛkɛ kɛ ken kär, ɛn ken kär. Cä loc ni kɛn inan kɛ ɣöö ɛ ruacdan i̱ ca lat ɛ kɛn kumɛdan ca thany i̱ bo̱o̱th diɛw mëëdan mëë lar jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ni banɛ rɔ luäŋ. Ɛ jɛn ram ɛ ca ŋa̱c ɛ liŋ li̱i̱ni mëë ciɛ lar ɛ ɣöö kɔn ni bakɔ cuɔ̱ŋni cuɔ̱ɔ̱ŋda kɔn nɛy ni ca̱a̱r. Lar ɛ bo̱o̱th diɛw. Bo̱o̱th diɛw. Mëë ci dhamandɛ thuɔ̱k ci ben ni dhaman Gawärä. Ɛn tätdi. Ɛn ɛ te wut cɔal i̱ Riäk Macar ɛn tätdi ma. Ay, ma bi mi gɔaa jɔɔc thi̱n. Kuanɛ nɛn ciɛ ko̱o̱k ɛn naath. Lakin ŋɛ̈ɛ̈cnɛ i̱ ca naath dee ko̱o̱k. Jɛn i̱ ɣee i̱ ciɛ jɛn. Te pa̱ny ci gua̱a̱ku ben. Kɔn go̱o̱r nɛy ni ro̱l nath. Ci gua̱a̱ku ben go̱o̱r nɛy ni ro̱l nath ɛn tätdi. Ɣän wut ɛmɛ, ɣän wut ɛ la duth bul pi̱r kä nath. La duɔth yɛ ŋuɔ̱t ɛ duth dɛn tätdi kä jɛ la wut mi di̱i̱t. Duɔth kɛ yɛ kɛ dɔɔm ɛn täämɛ. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɔn rɛw ɛ koni. Ɛ kɛ naath. Wa mac kɛ jɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ wen ɛ rɛw koni kä duth kɛ dɔɔm ɛlɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɔn. Nyin ka̱a̱cnikiɛn. Thilɛ mi luaŋ kɛ lätni kɛn ja̱a̱ŋ. La ben kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ thian tiɛl in jɛ ni ci wä ro̱liɛn. Thian tiɛl nyuŋ. Jɛn te ni kɛ wä thiani. Kɛn ja̱a̱ŋ diaal mäni ɣän bä ɣän kua jäŋä bä ni kɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ni kuɛl bä pɛli. Pɛli kɛ ba ŋun no̱o̱ŋ ɛ kɛn tɛmɛ ba lär kä yɛ. Ɛ ku bi tuɔɔk kä Yio̱l. Kiɛ däk tuɔɔk kä Padaŋ. Kiɛ däk tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ rɛkni. Kɔn nɛy diaal yan kɛ man ni wal. Canɛ kɛ man ni wal kä däp lɔc Kuɔth. Kuoth mëë go̱o̱rɛ kɔn gua̱a̱th. Ciɛ kɔn go̱o̱r gua̱a̱th cuɔ na bɛ lɛl kɛ tuk gärä cu nuɔ̱ɔ̱ri bɛ däk piny. Cu nuɔ̱ɔ̱ri bɛ gaak. Cu kɛn cieny dänä cu bɛ gaak kärɔ̱. Ji̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ rɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛn ji̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ lok. Cuɔ wä nɛnɛ tuut ɛmɔ tuut rɛ̈ɛ̈ŋ mi wa wä dɔp wä jɔ̱ɔ̱c banɛ nyieny ji̱kɛ. Ɛ läŋ kɛnɛ riɛɛr kɛ ji̱ diɛɛt. Cu tur cukɛ bɛ rɛy ni mo̱k. Cu mo̱k ben ni dɔɔr. Cu tur kulɛ bä rɛy. Cu tur lo̱k wi̱cɛ luɔc ni yiër cu jiɛth. Cu tur rɛ̈ɛ̈ŋ jiɛɛn cu cuɔ̱ŋ ni ko̱o̱c. Jɛn cukɛ wä kɔɔrɛ cukɛ wä gɔaa gaan maar kä min dee ni rɔ nä. Cɛ gɔaa nɛy ti kua tutdiɛn guɔ̱ɔ̱r. Canɛ rɔ̱dan bälɛ nä kɛn kä ley kɛn ya rɛy ciɛ mani. Mäni täämɛ yuɔr ko̱n ɣän gat i̱ dee kɔn ëë la̱rkɛ thiathɛ. Kɛ gat dänä te ya po̱rɛ kɛn cɔalɛ kɛ jak gɛy da̱ŋ ŋuan ɛ tätdɛ täk ɣän cuɛ raar da̱ŋ rɛw kɛn cuɛ jiɛc da̱ŋ rɛw. Täämɛ kɛn kɔn inɛ tin cɔal i̱ jak gɛy. Ca dhɔr la dhɔriɛn a cɔal jɛ jak gɛy. Dhɔr ci bul jiɛɛn thi̱n. Dhɔr ci bul jiɛɛn thi̱n. Ɛn dhɔr nan. Dhɔr ci nɛy ni cɔal ɛ Lɔw ci jiɛɛn thi̱n. Ci ji̱ diɛɛt cikɛ duɔth. Ci läŋ cikɛ duɔth. Ci kɛn da̱a̱ yan ni tɔ̱ cikɛ duɔth kɛ nɛy ti cɔal ɛ Riɛɛr. Ciɛ nɛy ti diaal ɛ Lɔw jiɛc kɛ thi̱n kɛn thiäŋ jiɛc kɛ thi̱n jɛn Jagɛy. Nɛ ɛn dääkädiɛn ɛnan la kubri cuat jiö. Bä mɔ ni dääkdiɛn ɛmɛ kɛ rëël mëëdan. Dääkdiɛn ɛ jɛn in cɔal ɛ Jajiö. Gua̱a̱n te ji̱ käny cieŋ thi̱n te di dhɔl la̱a̱k mëëdan. Gua̱a̱n tekɛ lëëk thi̱n te di dhɔriɛn kɛ lëëk. Kɛn ji̱ käny puɔ̱nykiɛn tekɛ rɛy kɛ Jagɛy. Kɛ Jagɛy mëëdan. Jiɛc kɛ kɛɛl kɛ Bul juɔckɛ kɛ Jɔɔk Rɔɔl kɛ Tuk Gärä. Juɔckɛ kɛ wur mi yal i̱ Jɔɔk Rɔɔl mëëdan kɛ Tuk Gärä. Ɛ ɣöö ba na ga̱r. Ka lɛ la̱r jɛ. Kä ram mi la ko̱t i̱ jɔw guɔ̱ɔ̱r bɛ ben bɛ yɛ bä thiec tɛ mi derɛ lɛr ŋä bia ga̱a̱c cäŋ yia kueth wänä. Tɔ̱tɔ̱ denɛ kɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ denɛ kɛ ti̱i̱t. Ɛ jɛn ram ëëdan ëë jo̱o̱ckɛ. Cukɛ wä pua̱t kä Pa̱a̱ruur. Cu Bul pua̱t in dhɔr in tekɛ thi̱n. Cu Bul pua̱t in dhɔr in tekɛ thi̱n. Cu wä pua̱t kä Pa̱a̱ruur. Cu wur mi yɔal i̱ Thaliɛl Mac kɛnɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r Duäc cu wä gaak in thɔŋɔ. Ko Thaliɛl Mac pen ɛ ɣɔk loc ji̱ käny luɔ̱ny. Bi ɣɔk mäni wäär ca ɣɔk lony. Ciɛ gat rɔy wi̱cɛ yi̱ cu wä ni tɛr. Cu yɛ kulɛ wä tueth. Cu wä tueth ɛ wä bi dääni kɔ la dääni ciek kɛn cɔwdɛ kɛ gaatkɛ. Inɔ ɛ jɛn wä wëë kɛn ji̱ käny nɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r. Cu nɛ Thaliɛl. Ciɛ tueth ni mɔk cu mɔk ben cu Thaliɛl bi yath ni wi̱c cu ruan wee gat kɛ mɔk liɛl ŋic. Cɛ wee ram mi mɔ raandä jɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔ̱kɛ. Ram mi mɔ raandä jɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔ̱kɛ canɛ jiɛn lo̱o̱. Ji̱ käny yanɛ jiɛn. Ciɛ yo̱ la jiɛn niɛn. Jiɛc kɛ ruɔ̱n ni la 1742. Ci Lɔw ku thuny jiɛth ni la 1740. Cu cop ni 1746. Cu Gawär jiɛth buɔkä pɛl. Cu jiɛth. Cu wä jiɛth kä Pawaar Ja̱a̱ŋ. Cu wä kui̱. Gua̱a̱th ëë tekɛ thi̱n mëë wa thoc wä dhiac thi̱n kɛn rut. Ɛ jɛn gua̱a̱th wa wä ca dhiec in wani. Kɛn yiël tɔ wa wä ca dhiec kɛn mëëdan. Ma kɔn den i̱ ciaŋ ɛ te kɔn den ɛ ŋa̱c cu cop ni 1746 cu thiäŋ jiɛth. Thiäŋ thilɛ ram mi ci gaakɛ mɛ bäkɛ. Thilɛ mɛ lokɛ. Kä mäni ɛn ëëdan ɛ gak nak ɛ ko̱t tun mi a rɔ ma thi̱n ɛn ëëdan mi ca ji̱ tuɔɔn luɔk mi a ɣɔr kɛn. Kalath dee dhɔran derɛ jiääk ni kuay kɔn cikɛ dee man mäni cäŋ kɛɛl. Ay nɔmɔ ɛ mi gɔaa mi dee la̱r yɛ yɛn gaat nath. Min dɔ̱diɛn ɛn lak i̱ ti bä bä jiɛth kɛ 1750. Cu nɛ Thaliɛl Mac kulɛ ben kä Pa̱a̱ruur yuɔl lëë bɛ lim ɛ kamɛ kɔ gua̱a̱th. A jɛn cikɛ kulɛ bä dɔp thi̱n na tëë ca ka̱m gua̱a̱th. Näkɛ lëë kɛ mëë ca lɛ bä ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ rɛk. Ca lɛ bä nyɔk mac mac jɛ kä ji̱ käny kä kɔŋ ɛ ka̱m ɛn dhɔr ɛnan kɛɛliw. Mëë ca lak juɔc ɛ kɛn cuɔ kulɛ bä thöp ɛ kɛn cuɔ bɛ ka̱m ji̱ käny. Mëë cɛ la gua̱a̱th mi te mi ciek kɛ thi̱n. Ca ji̱ käny lɛ bä ca lo̱w thi̱n ɛ tätdi ca jiö ɛ dhɔra. Dhɔr nan ɛ dhɔrun yɛn lëë cia kɔ juɔc thi̱n mëëdan. Kä mëë cia bɛ ka̱m ji̱ käny ɛŋu kuɛ a duɔth dee lɛ naŋ. Mɔ kuɛ a duɔth dee lɛ naŋ buɔ̱ɔ̱dɛ rup kɔn ni dhɔr ɛmɔ kä cia thöp. Na mi ca kɛ ka̱m dhɔr ɛ ɣöö ka̱n ɛ wi̱i̱ ɛmɔ ma bia ka̱m kɛ. Banɛ ciaŋ naath ɛ wuni banɛ ɛ ka̱n. Ka̱n ni jɛ. Min tɔ̱diɛn in dee ruac thi̱n. Ay dee nyɔk kɛ rep kɛ wä ki̱tdädan ëë. Go̱o̱ri jɛ go̱o̱r nɛnɛ banɛ kɛ ŋa̱c ni gɔaa. Kä na cual kɛ naath i̱ Turuk ɔ kuɛɛl ɛ tuɔɔk i̱di. Tuɔɔk kɛ Turuk mi cual i̱ Turki. Turki mi bɛ kä mi thil mi juɔc ɛ Maluk raar. Kɛ 1805 ciɛ Maluk juɔc. Ciɛ mi thil käp. Ciɛ bä ben Thudan kɛ 1821. A Dɔktɔr Daw Pacɛr kɛnɛ Thɛmɛyel Pacɛr kɛnɛ tëë bä tëë kuɛl bi liŋ a ɣöö nɛnɛ cuɔ bä tɔ̱a̱ŋ mac kɛ ɣöö go̱rkɛ ni thɔruɔ. Mëë ba bä go̱r kɛ ɣöö jɛn dee yi thiec duel gɔ̱rä. Kä jɛn nɛnɛ dan ɛ wee Mamet Ali Bacɛr go̱o̱r ni ŋuk kä Thudan. A dee riɛ lar ɣöö go̱o̱r ni tuɔ̱ŋ gɔ̱r kɛnɛ da̱a̱mni kä mi yɔal i̱ Jabɛl Guli. Tuɔ̱ŋ gɔ̱r kɛnɛ da̱a̱mni kɛ nɛy tin cakɛ dee wä jakä deydɛ. Dee kulɛ wä nyieny kɛ naath. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö kɛn nɛ kɔn bumkɛ. Ɛ jɛn ëë ci naath rɔ gaŋ kä Turki. Kumäni mëë ya Katum yiath piny. Kanɛ rɔ mɛ li̱em kɛ kɛ. Mëë ya yiath piny ɛ wali mi cɔal i̱ Uthman Bey. A jiɛn tuk wali kä kɔn kä Thudan. Cɔal i̱ Uthman Bey. Ba bi guɔ̱ɔ̱r jɛ ɛ gat rɛydan ɛ yal ɛ gat rɛy mëë ku Katum lɛ bi täth kɛ top. Cuɔ kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Abath Bacɛr. Cuɔ kulɛ bi guɔ̱ɔ̱r ɛ Thëët Bacɛr. Cuɔ kulɛ bi nyɔk guɔ̱ɔ̱r ɛ Thom Yil ɛ Ta̱a̱nɛ. Cuɔ Thom Yil ɛ Ta̱a̱nɛ cuɔ bi nyɔk guɔ̱ɔ̱r ɛ Gordon Bacɛr. Kä nɛy tɔ̱ kɛ nɛy te kuɔm kä Turkey. Mëë te Gordon kuäärä. Cu Ciɛ Mahdi cu kac raar ci Ta̱ŋ Kuany jiɛɛn ɛ Bulino. Känɛ la liɛŋɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wut cɔal ɛ Bulɔ. Ɛ kɛ nɛy Ta̱ŋ Kuany, kɛ nɛy Ta̱ŋ Kuany. Ni Abdurman Mahdi mɛ ku tha̱a̱ di̱t lɛ dieth ɛ wur Buli. Kiɛ thil ram mi yiam ɛ liɛŋ thi̱n. Muɔ̱n cia ku liŋɔ. Gɔaa ɣöö ɣöö nɛnɛ kän ti̱ti̱ ma banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Mahdi cuɛ kac raar kɛ 1881. Kɛ 1881 cuɛ kac raar kɛ ta̱a̱ ri̱i̱r. 1882 cuɛ bä pɛy ni ni lak. Cuɛ lak pɛy. A cuɔ ruath mɛ yan cuɔ naŋ a wur mi yɔl i̱ Kubil Gua̱a̱ŋ. Cuɔ wä nä cuɔ gua̱a̱th ɛ cɔl täämɛ yan tiɛɛn ni kui̱ tɛ̈t. Cuɛ rɔ riɛr Kodupan. Kɛ 1883. Kä cuɛ wä ben jɔw kä Kodupan. Cuɛ wä luny cuɛ Ji̱ Dhiaba bä puɔm la gua̱a̱th kuɔthdɛ. Cuɛ puɔm ni Ji̱ Dhiaba la gua̱a̱th kuɔthdɛ. Cu cum ni 1884 cuɛ Katum go̱l. Mëë cɛ Katum go̱l. Cuɛ Gordon käp kɛ cäŋ 26 kä Ca̱r Wa̱a̱t. Cuɛ nä. Cuɛ bɛɛr gua̱th. Cuɛ naŋ ni dhɔriɛn Ciɛ Mahdi kä Omdurman. Cuɔ wä cuŋ ni thi̱n. Cu wä cop ni them yiɛɛr, cu wä cop ni ruɔ̱n ni kɛ jɛn them yiɛɛr kɛ pay bäkɛl, cäŋ 26 kɛ pay bäkɛl, cu Mahdi li̱w. Ɣöö gua̱a̱th ɛ guäl ɛ wut mi yɔl i̱ Kalipa Abdulai Taci. Jɛn i̱ nyieeny kɛ na. Mɛ wä nyieeny kä mäni Buny, mɛ wä Buny wä juɔc wä nään ni mi lik Buny ni mi yɔl i̱ Yuana. A kɛn nɛ Ta̱ŋ Kuany. Buɔ̱mdun yɛn Nuääri ɣöö mi la̱rɛ kä nɛy ri kɔ̱kiɛn. Ma buɔ̱m nath. Ciaŋ rɔ̱ la nɛy ti naath. Ɛn täämɛ mëë cu mäni mëë ci kɔn dɔ̱mɔni dhiɔm ci ben. Kumɛ Burti. Burti ni kɛn nɛy ti yɔal i̱ Yɛmanin. Cukɛ wä ben. Kɛ nɛy ti yɔal i̱ Mithiɛri kɛ Amerikin, kɛ nɛy ti cɔal i̱ Girik. Kumɛdiɛn yɔ kɔn yɔ cɔl i̱ kɔn dɔ̱mɔni dhiɔm kɛ Bërmɛn. A kɛn nɛy tëë kɔn tëë bä kä Thudan. Mëë cikɛ cop mëë ca thaar luäŋ kɛ jɔy. Ca joc kä Bu Ahmed. Ca bi joc kä dhɔɔn yalɛ. Derɛ. Cu ji̱ kɛ käny ni kui̱. Cukɛ bä käny kui̱ mëë ca kɛ joc kä Adbɛr. Cuɔkɛ bi nyɔk guur kä Omdurman i̱ wä bi nyieny kɛ ko̱r in di̱i̱t. Kalath cuɛ nɛ Mahdi cu dä. Kalipa Abdulai cuɛ riŋ ni Cɛrgɛ. Cuɛ riŋ ni Gerep. A jɛn inɔ kä kɔn ma tɔ diaal lɔ denɛ kɛ tiet. Mëë cɛ riŋ a thɔŋ a yuɔ bɛɛr bä gua̱th. Cuɔ naŋ yuɔ wä luɔc ni a Gathir Jumur ni guäthdɛ. Cukɛ nyuur kɛn Liŋli̱thni. Kä kɔn kuääran ba kuany thok duëëli. Ca wee ba ka̱m ji̱ Burti. Cuɔ ka̱t ci nɛr kuany cuɔ kuany ni li̱wɛ. Kä cuɔ kuany ni walɛ. Cikɛ thiec kä raan amni banɛ jak ni raan nikä ca wee mɔni ji̱n Burti. Cuɔ ri̱n nɔl weŋ ga̱n cuɔ kuany. Cuɔ la raan amni. Cukɛ kumɛdiɛn cɛ kälu. Mäni mëëdan ëë ca kä jɔc kä ji̱ Thudan ëë ca kä käp ba tɔ pɛl. Cuɔ mäni mëë ca kä bä käp mäni gɔŋ wundɛ. Wɛnɔ guɛk bä cɛ nyan wanɛ mi bä lɛ̈ɛ̈l bä ca ka̱p ni kä. Ci mɔ ri̱n nɔl wi̱i̱ ŋa̱n, wi̱i̱ ŋa̱n. A jɛn ɛ bä ji̱ duëël Kuɔth kɛ tëëdɛ. Kä kat ci nɛri ji̱ kɛc li̱kä tɔ̱ ɣɔr lär kä kɛmɛ kä Omdurman. Mä can wä Omdurman tɔ̱ dee bi nyuɔ̱th ji̱. Ca lät ni duëël Kuɔth kɛn ji̱ kɛc li̱k. Mëë yi ji̱ päth tëë ben yuɔr mat thi̱n. Ŋäc ji̱ cuɔc mi cɔn ɛ ri Thudan ben. Te kual cɔl täämɛ yi peaceful ɔ cuɔr mathin. Mëë ci Thudan United Mission mëë ci ben. Cu rɔɔdɛ mathin tin kual cɔl täämɛ kä Jubal Nubɛ cuɔc ɣöp kuray. Ci nɛy ti ca lä ji̱ Injiliɛ cu ben. Jalabni te la mi thiɛɛri te kanithɛdiɛn cɔal Injiliɛ cɔal kanithɛ Baibol. Cu ben cuɔr rɔ mathin. Kä nɛy ti diaal ɔ ji̱ kanithɛni te yi ben. Ciɛ thi gua̱a̱p bek kä Jinub ɣɔw pen ni jalap kɛnɛ ka̱t ci ner. Kä kɛ ɣöö ɛ Kuoth ɛ yuup cu na pal. Ka̱t ci ner ciɛ ɣä jiɔ pal nɛ tɔ̱ŋ bi Kuoth kɔn nyuɔ̱th gua̱a̱. Wuni cɛ kɔn dhal. Cukɛ pal. Cuɔ tim ni ɣöth buɔɔc wä ka̱t ci ner wee bä jiɛɛn. Wëë ŋa̱n ji̱n bi duɔth kuäärä. Ëë wëë no̱o̱ni raan ëë bi duɔth ni ji̱n. Kä ɣamni ëë käni bä. Kä da̱rä bikɛ man ni kɛɛl. A cu mäni mëëdan ëë cɛ nɛy diaal cɛ kɛ käp. Mäni mëë a nɛy diaal käp ɛ ri̱n nɔl wëë ŋa̱n ciɛ te run da̱ŋ wäl bä kɛl kä walɛ. Mëë kuɛl käp ni puɔr. Kɛ ɣöö yakä Thudani diaal yɛ käp pek cumal kä pek Jinub. Cu duɔth ni puɔr. Puɔr mëë cɛ ɣali dinar kulɛ nä cuɛ puɔr yo̱ mat. Wä puɔr mat kä kumɛ Thudan kä cuɛ cu jiɛɛn. Kä ram mëëdan i̱ yɛ kuany i̱ wer Pangak. Garɛ ka ciöt di thiec. Derɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö kɔn nɛy ti canɛ rɔ dhulum mi kuɛl i̱ rui̱c ɛnɔ kɛ kui̱ ŋɔaani. Cuɔ bi muc ni ɛ thɔ̱ŋ mi cɔl i̱ riɔ cɔl i̱ Mamuur cɔl i̱. Mamuur kɛ ɣöö ma bi tɔc. Cuɛ ruɔ̱n kɛ tim kɛ jɛn 1911. Bɛ yiath kɛ Pangak piny kɛ 1912 cuɛ rɛy ɣöth yɛ ɣöö ni kuer jiööni. Kɛ 1917 cu wur mi cɔal i̱ Lek Yi̱th Tɔk. Cu kuäär ka̱n. Cu ri̱n nɔl wi̱i̱ ŋa̱n jiɛɛn cu raan kuany ciɛ jiök wer Pangak. Cu ben ni kuer jiööni. Cuɔ bi moc thak bal kɛ thäk mä yɛn. Ɣöö ka̱m thäk mä yɛn mi te dhuɔɔr a jɔl ɛ muɔc dhuɔɔr yuɔ cɔl i̱ dhuɔɔr yɛn. Ka thiec bä kä gat maar i̱ cɔal ji̱i̱di. Kuɛl i̱ guic kɛn tɔ̱tɔ̱. A cu mäni mëë cuɛ rɛy ɣööth kɛ 1917 run i̱ nyany pi duɔɔr. Cuɛ rɛy ɣööth ni kur dhin. Cuɛ rɛy naŋ toc. Cu rɛydan wä te thi̱n ni to̱cä. Cu mäni 1924. 24 cuɛ rɛy ɣööth yɛ nyɔk kɛ ɣööth kä ɣööl Pangak. Cuɛ jiɛɛn. Cu li̱ŋ li̱th mɛ ben cɔal i̱ Ker Nyaŋ. Cuɔ mi muɔ̱cni ɛ thäk mi Ker Nyaŋ. Cu ŋuɔ̱t bɛ gɔ̱r kɛ 1925. 1925 ɛ gɔ̱r ɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ kɛɛthan kä thi̱i̱naar. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ Macuruɔ̱ɔ̱r Guɔ̱tuɔn kä Madɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ yiath ɣän ɛ ma̱a̱th ɛ Karba piny. Kä mɛ pɛt kɛ Karba ɣaam kä Thudan kɛɛliw. Ɛ jɛn tëëdɛ gat ɛmɔ. Denɛ kɛ ŋa̱c kɛn tɔ. Ɛn wurɔ mi cɔal ɛ Ker Nyaŋ ruɔ̱n ɛ kuɛ gɔ̱r ɛ ŋuɔ̱t denɔ. Ɛ ciɛ te kuäärä cu mäni mɛ yi gat mi cɔal ɛ Li̱th Nyam ben kɛ 1930. Kɛ 1930 mɛ bek ɛ Ker Nyaŋ. Cu wee kalath cia ro̱ŋ kɛ ɣöö ba yɛ da̱a̱k. Cu bin tiɛ wä raar yɛ ka̱m bɛɛriɛn yɛ moc kɛ ma bi tɔc. Cu Nathɛr wä raar yɛ ka̱m bɛɛriɛn yɛ moc kɛ ma bi tɔc. Cu Akööbɛ dɔth rɛc. Akööbɛ bapɛ ka̱m raar bo̱o̱c diɛw ni mëë yɛ wä kä thiathɛ. Jɛn ciɛ Akööbɛ kulɛ ka̱m raar kä 1952. Kalath cu kumɛdan cu gɔaa cu Nuääri ŋuan. Mi ca kulɛ pa̱r wee naathɛ. Gua̱a̱ nɛnɛ ci na dee la naath. Ci na dee la naath i̱ di̱t i̱. Kä ro̱l ɛmɛ ro̱l lan naŋ wan. Ro̱l ɛmɛ ro̱l lan. Ro̱l nath naŋ wan. Ro̱l nath ro̱l ɛmɛ. Bɛ kulɛ ro̱l ŋa, ŋa bi rɔ pa̱th inɔ. Ɛ nɛy ti diaal ca juɔc ɛ däp lɔɔc ɛ ca kɔn däk piny kɛ ɣöö banɛ te buɔ̱m. Mi tɛkɛ nɛy ti te kä Pa̱a̱r-rur kɛ pa̱ny ba ŋuc jɛ. Ba rɔ̱diɛn mat kɔn ba ŋuc jɛ kɛ ɣöö tekɛ ka̱m mi buli kɛnɛ lëë kɛ lak. Kä ma nɛy ti te pek ɛmɛ mä kɛ pek ŋɔ tekɛ ka̱m mi ji̱ käny kɛnɛ lëë tekɛ ka̱m mi ji̱ käny kɛnɛ lɔw kɛ lak. Tëëni kɛ gaak wäär. Ɛ nɛy diaal ɔ mi rul ɛmɛ ɛ duundan. Lakin ɛn ɔ ci lɔcna nyɔ̱r ɔ mɛ ca päl ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ thok nath. Mɛ ca päl ɛ ɣöö ro̱o̱ nath. Ŋän liɛwä kɛ nɛp thiaat. Bɛ dee lëël ɛ guic ni puɔ̱nydä ɣöö puɔ̱nydä tɛɛdi ma min ca ŋä cuɔt ɛ nɔp thiaatdɛ ŋɛ̈ɛ̈ny. Kɛ ɣöö la̱rkɛ te ca rɔ̱diɛn lot. Mëëdan kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti ma tɛr ɛmin. Te luɔ̱thkɛ rɔ̱diɛn ca ram mi jäl ca yɛ näk. Nuɔ̱ɔ̱ri ti te ya rɔ bɛ liɔm kɛ ja̱a̱ŋ cia nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱ŋ ti te na̱k kɛ jäl. Kä jäl ya näk mëëdan. Jäl in la ni jäl cual yɛ ja̱taŋ. Ciɛ dee nä mëëdan thuk ɛ naath. Bɛ yi ciɛn ni nɛy rɔ bia thik kar bia thik kuay. Kɛ ɣöö nɛnɛ cia nä cia pär kɛ näk ɛn jäl. Jäl la nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ni ɛ mëëdan. Ba lɛ pen bä bɛ cuëët. Cɛ wur kɛl cɛ cuit thiäŋ kä cieŋ giin mëëdan. Ca cɔl ni kuɔ̱ɔ̱c mɛ gɔaal. Ci te wanɔ. Cia raandan. Inɔ bä kɛn te ni ɛ ja̱n niɛn nyaaŋ ti te nath gat kä kuɔth gua̱li rɔ. Ci lɛ na raandan. Kɛ kui̱ mɔ kar cuɔm ni rɔ̱dan. La̱t ni rɔ̱dan ŋɔa. Cuɔm ni rɔ̱dan ɛ gɔaa. Wanɛ ŋuɔ̱t kɔn ɛ kɔn. Wanɛ ŋuɔ̱t kɔn ɛ kɔn. Kä bum tëë la cieŋ ɛ kɔn. Kɔn. Ay, ɛ jɛn ɛnɔ, ɣän ɛn täämɛ ruacɛ kä Pa̱a̱n Gak. La ruacɛ kä Pa̱a̱n Gak ɛn täädi. Ɣän ɛ ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. Ram in guur kuäär. Kuäär, guɔ̱ɔ̱r ni kuäär rɛwdɛ. Dee lar in walɛ ɣöö nɛnɛ ni rɔ wur mi yɔal ɛ Tha̱a̱mɛ Yɛn Tuur. Tha̱a̱mɛ Yɛn Tuur. Kä Lɔw. Jɛn mɔŋ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri diaal ila kuäär ɛn puɔ̱ɔ̱r. Wanɛ kɔ kä Pa̱a̱n Gak. Tɛ gar mi cɔal i̱ Yɛl Do̱o̱k gar kä Kɔŋ, gar kä Kɔŋ gar Kuɔth. Thiäŋ kä Do̱l. Ɛ jɛn la kuäär in kä Pa̱a̱n Gak. Mi kualɛ nɛɛpdɛ. Cɛ yo̱o̱ te kä Jubɛ tɛ lätnikɛ. Ɛ ram mi te wi̱c ɛ ɣän. Ay. Ram min te wi̱c ɛn täämɛ ɣän mi la kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk kä nuɔ̱ɔ̱ri yiëë gua̱a̱th wa nɛnɛ. A bi na wä duɔl kɛ kɛ nɛy tɔ̱ dee wä kɛ kɛ. Cä dee wee cä dee wä kɛ wä wa lan ni duun nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mi tɛɛ nuɔ̱ɔ̱ri te gua̱thnikiɛn ɛ duun. Mi tɛɛ nuɔ̱ɔ̱ri te gua̱thnikiɛn ɛ go̱o̱l. Ciɛ mɛ cä ruac wanɛ mɛ bia liŋ gua̱thni diaal. Ɣän puɔ̱nydä ɛ ɣän kuäär ɛn puɔ̱ɔ̱r ɛ wanɛ. Ɣän kuäär ɛn puɔ̱ɔ̱r. Kä Turuk bä ŋä raan tɔ̱rɔw. Ɣän Turuk. Bia lɛ bä jiɛ cäŋ banɛ jiɛ. Ɣän cɔalä Yithiben Rɛy Kuɔ̱ny Kiɛɛc. Kä Paguiir. Wanɛ kä Lak kä Cieŋ Kuac Bo̱o̱r kä Kär kä Paguiir. Aleluya.